Sari kaham ani khajani takuk tei ani baidara mana kising sono kaisa information bagi siba fakiro on video obong ka kanan jimi ani stall close ongnai dan bagi ke ang je tabo sukuntalawa green chili restaurant ga naraja ang abo stall dui dongani abo haino ang off khaima khaine dan bagi ke Mia 1st April ini 2nd April Mia by dini no ano khai mana khai kayo koroksa khai ke ang haino bono kono salia dan bagi ke ani haino vendor license kare han bagi ang kono bono reply bilia tini saka tini gang saka kanan sini ang khailia ne han bagi no kanan sini ani stall close on thanai tei bofro open ong na ang salmenya ang waisaw municipal thangka vendor license khaine ne phiaba aro thangmani borok saka office ni borok saka nung scooty bai vendor license mangla ta nung thela system hai ka rickshaw system am hai ma khaine je char chaka tongnai jaga bai ma khaine hi sau but fia andro rang paisa ke short ni bagai kere ni bagai ang abo khai manya han bagai no ang vendor license bagai han ang apply khelia han bagai ang babu han tabo kisa kirija baban inform khai mani bo saw nogo phaidi nogo phaigere dihni gan bagai ang kanan jini an install op ong thangnai tei khana ang para kisa tongnai bahai ongno ang kisa nogo salai rickshaw je thela system khaine hme abo khaide mano hme ang nogo kisa pop salai nailin bagai ang khana lok thanai ani hai ang norong na sawo je khana phaine rok ani khana stall off tongnai tei ang saimenia bokro ani stall open khaipinai judi open khaiman khain thangkai ang norong tesa information khaipinai ani hai hambairo je ano hamjagai ani stall visit khaipinai tei nakar masano norok ani stall phaibo maya ngero pai thangmaro nukjago hanbagina ang norong ani khabai nakaro nakar masano ang kabtabo kabang haina khaimenya man tan bagi khaimenya ke ang kirima tong mani bagai ang kabang khaya pare paino na ang boibai ta asok di hinjano na do hinjang no han bagina ang kabang khaimenya han bagina norong no kulok rime han bagina ang ani khak pu bai norong no nakar masano